لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا عندنا سؤال من أحد الإخوة المتابعين، نسمع السؤال ونعطوه الجواب إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عمي مختار، صحة رمضانكم. أنا عندي هذه الساكسو 2003 1.1 بنزين. عندي واحدة 4 أشهر من اللي شريتها عمي مختار. الحمد لله هي ما تسخن، ما تنقص زيت، ما تنقص ماء. وشنو عندي غير واحد الحس في الموتور هو اللي قلقني. دوك تسمع وشوف اسكو عادي ولا لا. بسم الله. هذيك ستارتير الصباح كي تنوض لازم هكا. هاوليك الحس عمي مختار، هاو الموتور راكح كلش ماشي. التكتيك هذا اللي فيه تقول تاع مازوت. الموتور ما يفور ان شاء الله تكون سمعت الحس تاع التكتيك هذا اللي فيه وتفيدنا ان شاء الله عمي مختار، وبارك الله فيك. تو بعد ما سمعنا منه السؤال نعطوه الجواب إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هو يقول شريتها وانا فيها الصوت هذايا، صوت التقرقير هذايا. والإنسان ديما وقت يشري سيارة جديدة ما يعني مستعملة ما يعرفش شنو اللي مولاها مصلح فيها ولا ما ندريش، يعني كان إذا كان يكون معرفة ولا حاجة ولا أسأله، يعني خاطر حاجة كما هيك ما تقدرش تحكم عليها مباشرة إلا على مراحل. هو الإنسان ديما بالنسبة للصوت هذايا باش طول يمشي للريجلاج سباب، يعني تعديل التكهات، يعمل ريجلاج سباب ويثبت إذا كان فماش الأربع كام يكون متاكل عندهم الأربع كام من فوق، ما يبدأ مكان اللي يمشي فيه الكلبيتار يمشي فيه العصفور نقولوا احنا يبدأ متاكل، يعمل الصوت هذايا أو الكلبيتار نفسهم يبدأوا متاكلين يعمل الصوت هذايا. ولهذا تو مبدئيا المرحلة الأولى لازمك تمشي للميكانيكي أو تعمل أنت وحدك. نحط لك فيديو أنا كيفاش تعمل رجل السباب وتعمل رجل السباب وتشوف وتجرب بعدها إذا كان هو مازال المشكل موجود ولا لا، وقتها تحكم. كان هو مازال المشكل موجود تعاود تصور لي الفيديو وتبعته لي. avec clé de 10. Voilà, ça se casse pas. Et après, on a un rampe-culbuteur. On s'appelle c'est un culbuteur. Et c'est tout ensemble, ça s'appelle rampe-culbuteur. يعني rampe-culbuteur كامل هذيك. يعني هذا ما نسموه احنا في تونس عصافر، يعني كل عصفور وحده أو كل culbuteur وحده. On va faire régler ce pas ensemble avec il faut un jauge. Un jauge et clé de 10, fourche à lunettes, comme ça. Et pour le réglage CPAP des moteurs à essence, il faut prendre 25 et 10. 10, 25 avec le jeu de cale. 25 pour l'échappement et 10 pour l'admission. C'est ça, partie admission, et partie carburateur, ça s'appelle admission. Partie sortie chaque mois, ça s'appelle ce pape échappement. Ça c'est pape admission et ça c'est pape échappement.
هذه سوباب ادميسيون، هذه سوباب échappement. يعني الجهه هذه نتاع الكرباتير هي سموها ادميسيون، والجهه نتاع الدخان هذه يسموها échappement. بارتي هذا ندور الموتور، on tourne le moteur pour faire balancement les premières ou les quatre. On va prendre balancement pour la bon, on prend la première par derrière ou par avant. On prend sa première. On fait balancement pour la première. Bon, regardez comme ça, voilà. Il faut un balancement. Ni bas ni haut, voilà, comme ça. لازم تكون في الوسط. Et on prend le jeu de cale. C'est parti admission, on essaie avec 10. Voilà. 10 ça, on fait 10. Ça, il est un peu over. Voilà. Mais ça, c'est un moteur d'origine. C'est la première fois qu'on a ouvrir. C'est un moteur d'origine. On essaie avec 25, il est trop. Oui, c'est trop. C'est ça avec 10. Bon. Tu peux faire avec 10 ou 15, ça va. Ça marche. Ah, voilà. Ça, c'est 10, on ouvre l'écrou, comme ça. On prend avec la pince, cette boulon-là, et on met le jauge entre le soupape et le culbuteur, et on tourne les pinces jusqu'à qu'il bloque le jauge latéral. Et après, on tourne un peu à gauche pour qu'il sorte normal et libre. Ce n'est pas trop libre, mais il est libre comme ça. Et on laisse comme ça, on prend les pinces comme ça, et on serre l'écrou avec les pinces. Voilà. Voilà. Comme ça. Voilà. Il est comme ça, bien réglé. Il sort normal, sans faire. Voilà. Et après, on prend l'échappement avec 25. Ça, l'échappement avec 25. On ouvre l'écrou. On prend les pinces. Et on serre le boulon jusqu'à la fin. Voilà. Et après, on tourne à gauche, pas à pas. Et on essaie comme ça pour que le cale latéral, le jeu de cale latéral sort libre. Voilà. Ça va. Voilà. Ça va. Comme ça, c'est bien. Elle est un peu libre. Après, on a fait les balances pour la première, ça. On va prendre les balances. On va prendre la balance de troisième. Voilà. C'est la balance troisième. Pour prendre la balance de troisième, tu règles la deuxième de ce côté-là. Partie admission, partie échappement. Voilà. C'est la deuxième. On prend le jeu de cale ici, on ouvre l'écrou comme on a fait en avant. Voilà. Il y a des moteurs qui sont avec les tournevis. Il y a des moteurs avec les pinces, avec des pinces. C'est la même. Voilà. Il faut qu'il reste le jeu de cale libre sans. Voilà. Ça va comme ça. Voilà. Prenons l'admission ici.
Après, on tourne le moteur. On tourne. Et on prend la quatrième. Balancement la quatrième. Voilà. On fait le réglage de la première de cette côté-là. Ni serré ni desserré. Très simple, hein? Il faut laisser un peu de jeu. Toujours, il faut rester les pinces comme ça pour le... On ne serre pas les ballons avec les crocs. Il faut comme ça, c'est bien. C'est là. On a fait la première avec la quatrième, on a fait la troisième avec la deuxième, on va faire la deuxième avec la troisième. Voilà. C'est la deuxième maintenant, elle est en balancement. Voilà. Et on va régler la troisième. Il faut laisser un peu libre. C'est pas beaucoup. Et ça, tu peux faire aussi avec le 15-25. 10-25 ou 15-25, c'est le même. Comme vous voulez faire. Voilà, on a terminé la règle الشباب. كملنا رجل الشباب توا. شنو نرجع. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.